بولتنا کردی جوریانت نیوز و باش تماشاوان هجاو دست بکی داوک هر جارم هر سرنوچه هجمارک جی سویلین بابه دبن قربانیین توبارا نافروکین هفیمانیه او سرک ارکانا ترکیه دبیجا وان 23 چکدارین داشه لبابه کشتنه لدجی کریارن پیده انکسی بانگا خوپیشاندانان لسرانسری روجاوای کردستان دکا او بشار الاسد دیسه دبیجا گو پرانیا کردان فدرالی نخوازن سرکرده که انکسی دبیجا اگر اول گل پیده بجبن ده مرجنوان مافی نتویبا او صالح مسلم آشکره دکا گو پرسگریک آوان تنی به پارتین پدک عراق پدک سوریا و یکی تیرنه د دەستپێکە دا فرۆکەین هەفەیمانیان ناونەتەوی هەژمارێک خاڵێن ڕێخستنا داعشێ لە باشووری ڕۆژ ئاوایی بابێ بێ هەژمارێک ئێریشێن ئاسیمانی ئارمانجکردن ژێدەرێن خۆجەهی ڕاگەهاندن گۆ ئیرۆ دانێ سبهێ هێزا هەفپەیمانیە بە هەژمارێک ئێریشێن ئاسیمانی خاڵێن داعشێ لە باژارۆکێ بەزاع یەبسەر باشووری ڕۆژ ئاوایی گوندەوارێ بابێ و ئارمانجکردن و د ئەنجامێدا هەن سڤیل کوشتی و بریندارکەتن جبر گو چکدارین داعش خود ناو سویلان دا ودشیره وان جخوره دخم برتال ایرو سروک ارکانا ترکیه دیار کر گو فروکین وان بارگهن داعش لباجار بابه به هجمارک ایریشن آسیمانی تو بران کرن سروک ارکانا ترکیه داخویانیه که دیار کر گو فروکین و 12 بارگهن داعش به هجمارک ایریشن آسیمانی تو بران کرن گوته ده 23 چکدارین داعش هاتن کشتن د داخویانی دهات گو د ایریشکا داشه به ترمبل کماین کریدا به سر بارگهن ارتشا ترکیه ده لشکره کات کشتن و 6 لشکرین دنجی بریندار بون د 24 دمجمرین بوریدا فروکیک به پیلوت گروپک جه لشکرین ترک ل سوریه آرمانج کرن و د انجام ده 4 لشکرین ترک هاتن کشتن ل ترکیه و د پشتی لیکولینان ایران به پیکانینا و ایریشه تمامبار کر و جبو ویکی هجمارک جرایدارین ترک سردانا تهرانی کرن آگاهیم بهتر دو راپوریدا بریا ده هفتیان فروکیک به پیلوت گروپک جه لشکرین ترک نیزی باجاری بابل سوریه آرمانج کرن و ده انجام ده 4 لشکرین ترک هاتن کشتن و به دهانجی بریندار بون. لوی باره روزنامه حریت یا ترکی راگهاند گو ترکی هول ده دا آرمانجا بویر نابوری نازبکه و جبو و یکی سروک ترکی رجب طیب اردوغان گلک جارا به هفکاری خوی روسی فلادیمیر پوتین را پیوندین تلفونی کرنه و لگوری روزنامه پوتین جا اردوغان را اشکره کر گو نه لبا هیزا وانیا اسیوانی و نه لبا هیزا حکومت سوریه فروکین بیبی آوایی هنه هر وسا هفپیمانی ناو دولتی جا اردوغان را آماجه کر گو دست وان ده ایریش آنابوری ده تنیه لوی باره و لگوری زانیارین گو ترکیه بدست خستنه ایرانی بکار آنی ناوی ایریشه تی توانبار کرن. لیجبو تکزین بهتر وزیر دروی ترک مولود چاویج اغلو و سروک استخبارات وی سردانا تهرانی کرن. داگومان ترکیه درباره پیک آنینا ایرانی جی ایریشا ده 24 مجدارا بوریده در مافی لشکر وان لسوریه گنگشه بکن. جعالیه کیدن و جدرکی ترک جهمان روزنامه ردیار کر گو ترکیه حکومت ایرانی با آرمانج کرنا لشکرین خواه لدردورا بابی با آوائه کی اشکره توانبار دکه و سردانا رایدارین ترک بو تهرانی جبو همان مجاری بو. لهرم عفرینی هات راگهاندن گو لناوچیا جان دیرسه لناوچیا گنده خربت علوش سه جوانین کرد عالیه هن چکدارن ناس و هاتن رواندن لگوری زانیاریان ایرو دانه صبحه لگنده خربت علوش یه بسر جان دیرسه و سه جوانین کرد دما گوش وانتیا پازین خود کرن جعالیه هن چکدارن ناس و هاتن رواندن جعالیه خواره و بریا خوصر لهرم عفرینی رخصنا جبهة النصرة آن فتح الشام لسرویک توانبار کرد. انجمنا نشتیمانیا کرد لسوریا نکسا بانگا خوپیشاندانان لدجی کریارین پیده لسرانسری روژاوای کردستانی کر سرکردایتیا گشتی آنکسا به بونه روژا جیهانی یا مافی مروان و دریا داخویانی که رگوت گو بلال حمو گل کرد لروژاوای کردستانی
روژا شەمیە دهێ هەیوێ دە لە سەرانسەری باژارێ و باژارۆکێن ڕۆژاوای کوردستانی خۆپێشاندانان لە دژی کریارên پێدێ و دەست هەلاتاوی یان نەراوا لە دەربخن. ئەو بانگە ئانەکەسێ هات پێشتی چەند ڕۆژان لەسەر بویێرا قامشلۆ دەماگۆ ئالیگەر و ئاسایشێن ڕێڤەبەریا خۆسەر ئێریشی مانگرتنە ئانەکەسەکردن و ئەو مانگرتن بێدارێ زۆرێژ هەفخسن پشترە هەمان ئالیان و ئالیگەرێن گوتن ئانەکەسە ئالا کوردستانی لە باژارێ عامودێ شەوتاندن. سەرۆکێ رێژیما بەعز بەشار الئەسەد دیسا دەرحەقێ خۆستەکە کوردên سووریە بۆ فەدرالیە ئاخڤی و گوت گۆ نەتەنێ گەلێ سووریە فەدرالیزمێ قبول ناکە گۆ دناو کوردان bi xwe de jî beşek heya federaliyê nexwazin agahiyên bêtir divê raporê de. Careke din Beşar li Esed derheqê sîstema federaliya got Kurdên Sûriyê dixwazin dibêje netenê gelên Sûrî lê piraniya Kurdan jî federaliyê naxwazin û ew statoya got li Rojava heye demikî ye. Serokê rejîma Be'z Beşar li Esed di hevpeyvînekê de li gel rojnameya Elwatan got komên cuda li Sûriyê hene hin ji wan niştiman perwerin, hin jî radîkal û xwefiroşin û hinên din jî hewla cudabûnê û federaliyê didin. Beşar li Esed destnîşan kir got îro karê wan yê sereke ji navbirina terorê ye û niha her hêza got li dijî terorê şer bike ew weke rejîm û artêşa wî dê piştgiriya wê hêzê bikin. Derbarê pirsa federaliyê û projeya got li Rojavayê Kurdistanê heye Beşar li Esed eşkere kir got pirsa federaliyê girêdayî destûrê û rewşa gel li her navçeyekê ye û hilbet destûr nayê guhertin ta got referendumek li ser wê çê bibe. Tinerîneke cemawerî ji bo vê pirsê nîne û li gorî gotina Esed di navbera Kurdan bi xwe de ew yek tune ye çimkî beşeke mezin ji Kurdan federaliyê naxwazin lê hinek alî û mebesta wî Partiya PYD nebûna dezgehên dewletê li Bakurê Sûriyê weke derfet dîtin û rêveberiyên demikî ava kirin û bi gef got got ew rêveberiyên got niha li Bakurê Sûriyê hene demikî ne û temenê wan tenê ta piştî şerê Sûriyê ye. Endamê nîvîzgeha siyasî ya Partiya Yekîtî Newaf Reşîd li ser kiryarên rêveberiya Xweser ya bi ser PYD ve dermafê aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê deragihand got tiştê got rejîma Esed di heyama 5 salan de li hember Kurdan nikarîbû bike PYD dike. Wanî ziman got Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê xwedî projeyeke neçewî ye û ew bi serpereştiya Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî birêve diçe. Agahî mêtir divê raporê de. Di berdewamiya kiryarên rêveberiya Xweser ya bi ser Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ve dermafê partiyên siyasî Kurd li Rojavayê Kurdistanê de. Roj bi roj tevlihevî li Rojava zêdetir dibe û di nav vê rewşa aloz de binpêkirinên alîgir û endamên PYD dermafê aliyên siyasî û kolana Kurdî de didûmin. û li gorî ku Partiya Yekîtî dibêje tiştê ku rejîma Esed di heyama 5 salan de nikarîbû li hember Kurdan bike, niha Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD dike. Endamê nivîzgeha siyasî ya Partiya Yekîtî Newaf Reşîd ragihand ku roj bi roj ji gelê Rojavayê Kurdistanê re têxuyanîkirin ku helwesta PYD nekurdayetî ye û armanca wê ya sereke ew e ku projeya Kurdî di pêşerojê de li Rojavayê Kurdistanê têk bibe. Her wisa endamê Partiya Yekîtî ku ew jî di binsiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê enekesê de xebatê dike anî ziman ku eger rûniştineke wan an danûstandin bi PYD re hebe dê mercên wan mafê netewî yê Kurdan be çimekî PYD li dijî berjewendiyên Kurdan kar dike û wê xebata siyasî û demokrasî têkbirî ye. Her wisa demografiya Rojavayê Kurdistanê jî guhertî ye û di dawiyê de jî şewtandina ala Kurdistanê. Ji aliyekî din ve endamê nivîzgeha siyasî ya Yekîtî Newaf Reşîd eşkere kir ku enekesê xwedî projeyeke netewî ye û Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî serpereştiya wê projeyê dike û got ku kesên li Yekîtiya gelandigerin dijatiya projeya enekesê dikin.
هفسروکê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Salih Muslim diyar kir got pirsgirêk awan tenê bi Partî Demokratîk Kurdistan pedekê ye. Salih Muslim di gotineka xwe de li Parlamentoya Ewropî di kongrekî taybet bi mijara Kurdî rakand. Got pirsgirêkên Kurdistana Sûriyê ne bi herêma Kurdistanê re ne, lê belê bi Partî Demokrata Kurdistan pedekê re ne û da zanîn got peywendiyên wan li gel partiyên herêma Kurdistanê baş in. Muslim ew yek jî got pirsgirêkên wan li Sûriyê bi her dû partiyên Yekîtî û PDKSê re ne û aşkere kir got Partî Demokratîk Kurdistan PDK pêştegiriya her dû partiyan dike. Belê temaşevanên ja van mijaran mêvanê xwe ji Stenbolê Fuad Elîko serkirdeya nekesaya di Îtîlafa Sûrî dergelmeya. Bês Fuad tu bi xêr hatî vê bultenê pirsa min ya yekem ew و بانگا خۆپێشاندانان لە سەرانسەری باژارên Rojavayê Kurdistanê kiriye. Gelo metirsî tune tevlî hevî û alozî li Rojavayê Kurdistanê bêhtir bibe. Silav û rêz ji te û ji temeşevanê hêjarin. Dixwazim bêjim yanî çalakiyê en kesê ne ew ê ji dehê mehê di dest pê bike yanî hûn dizanin yanî çalakiya en kesê ev bûye demek dirêj berdewam e û berî sê çar ya roja înye hûn dizanin çilqamişlo çêbû û çi kar kirin yanî karnî kirêt kirin heta gihaşt dergûşê dizikê diye wan de kuştin. Ev gijî dikevir rola çavskenandina kadrê en kesê û xortê en kesê û cemawerê en kesê. Lê evaya pûçê ew ê divê riyê de xwe gelekî şaş bikin. A ji bo mafê merova evaya rokê dîrokiyê hûn dizanin yanî tevgera Kurdî 2012 wek Partiya Yekîtiya Ame derket bi cem berlemanê li Şamê di wexta rejîm li ser wek dibe zengê xwe bû gelekî xurt bû em derketin û hevalcî hatin girtin fe wexta em diwan demê tarî de rejîm bi hemî diktatoriya xwe em derdiketin îro em ê ji bo xatirê çavsoriyekê PYD dike çavsoriyek partîtî dike tim mafê wê tuneyê givî tiştî bike ji xêrî rejîm jê erdibêjî bike. Ji ber we anha nûçeya xwe got nûçê xwe de we got Beşar Esed tiştek nedayî wan û dibe ev tiştê me dayî wan tiştekî demkiyê û ji bo şerê Daişê lê ev dem xelas bê tiştek li cem me tuneyê ji wan re ew ê ji wan re bêjin saeta we xweş. PYD gerek gelekî li ber vê ya bisekine gelo ji bo çi dijmineya milletê Kurd dike bi vê dijwariyê û tiştek ji rejîmê jî qezenc nekiriye. Hegîro rejîm tiştek daba dwarê distûrî de bêguman em ê çavnî firemeyê li ser sekinî ba û meyê lê nerîba jî madem ge rejîmê tiştek dayî û baweriyek dayî bi milletê Kurd anîye û îro dayî van dostê xwe ew bawerî û lê warekî distûrî çêbûyî ji Kurdarê bêguman en kesê ew ê şekê din debaya ya ew wek li wan nerîba wek tiştê ji me dixwazin ka terxîsê bidin me ka muwafaqa bidin wê çaxê me bi hurmet lê nerîba lê ew tiştekî wan tuneye ew bi hacetê terxîsê ne ew bi hacetê hinek baweriyê bi wan bînin tên li en kesê wilo dikin. Belê birêz Fuad ez herim pirsa xwe ya duyem serkirdeyê Partiya we Nawaf Reşîd dibêje projeyeka taybet projeyeka netewî li gel Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî heye. Gelo ev ne dijminatiyeke li dijî PYD? Na yani hûn dizanin em razî bin nerazî bin Kurdistan bi her çar perçê xwe bûye du ber. Berek rahiştiyê proje netewî warê netewî îro ew proje bêtir Serok Mesûd el Barzanî
وەک دەبێت سەرپەرشتیا وێ دکێ ئەو پرۆژە نە ئەم تەنێنە نە ئەن کەسێ تەنێ هەندڕێ وی وارێ نەتەوی دەخەبتێ پارتیە کوردستانە ئیرانێ بە حەمیاش غەیری پارتیا نێزیکی پەکەکە لە هەندڕێ کوردستانە عێراقێ یەکگرتو گەلک پارتی بەشێک ژێ اتحاد وەتەنی لە کوردستانە تورکی هەمی پارتیە کوردستانە تورکی دبن vê projeyê de xwedbînin em xwedbînin bin wê projeyê de lê ne menawê seroktiya me dike ev projek netewî li mafê milletê Kurd digere fe ji ber vê yekê siyaset me digihîne hevdû ne bendîtiya Îranî beynema peyê dêl xwe binere ew şaxekê ji pekekê yani li hêla din benda din pekekê qiyade dike ew pekekê peyedê pêvgirêdayî pajak pêvgirêdayî HDP pêvgirêdayî beşek ji yekîtiya niştimanî Îtîhad Wetanî pêvgirêda dostê wê yê goran dostê wê yê fe du ber di hundirê Kurdistanê de zelal bûne em ji bera xwedî proja Kurdînê xwedî doza milletê Kurdin ew doz îro bêtir hatî xuyakirin di cîhanê de li cemhêzê dewlî li Kurdistanê li herêma rojhilata navîn bêtir Serok Mesûd Barzanî hatiye xuyakirin di wî warî de ji ber vê yekê hevalê newav dibe em xwe dibin wê şemsiya firede ew xwe dibînin. بله برز فواد صالح مسلم د گوتنه خود د پارلمانتویا اروپی د بهجا پرسگریکن وان لسوریه به پدکرنا پدکی یا سروک مسعود برزانی او د بهجا پارتین لروجاوای کردستان ینگو او تیکلی بهفره نباشن پارتیا ویا یا یکیتی او پارتیا پدکسی قالو ارمانجا صالح مسلم جوا گوتنان د پارلمانتویا اروپی د چیا قالو چما اشکره کریه بێگومان دسێ تشت ژێتێن فێمکردن ینی ئارماجاویدێ یەک ژێ بخوازە بێژێ ئەن کەسێ تونەیە ئەن کەسێ هەردوو پارتیانانێ و ئەڤیا بڕاستیکێ ماسیەکە مەزنێک بڤی شکلی دخوازێ بچووک بکە ئەو پارتیە هەندڕێ ئەن کەسێ دوازدە پارتیە ئەن کەسێ چالکوانێ کورتێ دەنێ ئەن کەسێ بدەها کەسێ خودی نافدار تێ دەنێ ئەو دخوازێ ئەن کەسێ gelekî rolavê bêtuneyê û pirsgirêk bile Brêsfuad bes Salih Muslim aşkere kir û binav kir got pirsgirêkên me li gel Partiya Yekîtî û Partiya Pedekesê ya li Rojavayê Kurdistanê got nakokît navbera partiya wî û partiya we ya Pedekesê de hene wî binav kiriye ne minê ji xwe ev gotibe ew bi şeklekî ji qazî vê dextal van her du partiya dike ji bo bêjê em ne dijê partiyê dinin û namakê dixwaze bide partiyê din hûn newekwanin em berê xwe nadin we hûn başin û ev jî gelajiyekê nabêna partiyê en kesê dike ev bi rastî jî gerek en kesê li wan vegerîne û ji wan partiyê din tê xwestin bi tûjî vegerînin di vî warî de û ew dixwaze ji Ewropîyar bêje Ewropî zanin en kesê heye û roleke dixwaze bêje na tiştek tuneyê du partî hene ew pirsgirêka mer çê dikin ew partiyana jî Demokratî Kurdistan li Iraq vegerêdayîne lê xweşbîr dike gi wî kongrê xwe yekemîn û ê duda û ê siyal qendîlê çêkir ew ji bîr dike qiyada qendîlê Osman Öcalan bi devê xwe dibêje dibe min ji wan re naveroka programa peye dedanî yani ew ji bîr dike Salih Muslim bi peymanekê rejîmê ew vegerand ji qendîlê bi danûstendinekê ew van tiştana gişî ji bîr dike û ji bîr dike Amerîka ji mer digo we peyedêr imze kiriye 2012 de hûn dizanin peyedê hêzek terorîst PKK girêdayî ew van tiştana gişî ji bîr dike îro Amerîka wan ji xwe bi kar tîne wek xizmetkarê belaş ratibekî didi wan ji bo dijê terorîstê ji bo Amerîka 50,000 Amerîkî bîne şerê Daişê û Nusra ê bike 50,000 Kurd xizmeta wan dikin û xwînê belaş dirjînin ji wan re فواد علیکۆ سەرکردیان کەسایە د ئێتیلافا سووریدا ji nivîzgeha me ji Stenbolê gelek spas bo dem û beşdariyata پارێزگەها حەسەکێ ڕەوشە ئابووری تێک دەچە
و توایا کلو پلین خوارنه لگل کسکایی ببوهایی دیفروتن ولاتین هرمه گازنان دکن جبرگو تو آلی تنیا گو کشیا بوهابونی چاره سر بکه و اگر چاره سر نبجی لگوری هم ولاتیان روشاجیان دی مترسی دار به ددم سالا زوستانê de welatiyên Herêma Cizîrê di rewşeke aborî astengdar de derbas dibin. Hemû alavên xwarinê û keskayî li bazaran bi buhayî têne firotin û li gorî hemwelatiyan tu kes û tu alî tunene got li ser vê kêşeyê rawestin. Welatiyekî Rojavayê Kurdistanê dide xuyakirin. Got ew gihana astekê êdî nema dikarin pêdeviyên jiyanê ji malbata xwe re peyda bikin. ملت قلكي وسيايش في اسعار وخونه كس نكاره يعني كس تنق مراقبه بك وكس تنق خلكي يعني تجاره او بسكنين بيشما اب اسعار لونه يعني هين ملت نكتي مرحله جو يعني انا مرحله قدر مرحله ملت جار نما كاره معيشه اخو بك ام دخوازن جو هنك هبن لسر بسكنين سفان اسعاره فان تجاره van kesabı sekininin nevloyi. Li barê buhabûna nirxên alavên xwarinê, bazirganên Hesekê dibînin gotevahiya alavên gohene ji jêder bi erzanî têne firotin lê bazirganên mezin ew yek kontrol kirine û bi nirxên alavan dilîzin û ev yek bandora xwe bêtir li ser welatiyan dike. براستی جی یعنی ایما وقت بازرگان بچوکن گله کی دورا مته تونه لی بازرگان مزن تاثیر دید دکن لومانجی مربح حیوان بهترن اوی نعرینی بنباشی محاولاتی ورگره تشلی بهاد بن لومانی جی یعنی گله جهران تشتن هن بلکی مصدر ارزان به لی جمع بهاد بجی بتایبەت گۆ گڕێتێن گرتن و دەبێت قاچاق دەرباز کرد. Herêma Cizîrê û hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê di qeyraneke aborî re derbas dibin. Di heman dema got nirxê pereyên Sûrî li beramberî dolar hatiye şikestin û tevî zehmetiya jiyanê welatiyên herêmê rastî alawziyan tên û dibêjin eger kêşeya aborî çareser nebe jiyan jî dê bi zehmetî berdewam bike. به هاتنا زوستان خلکین باجار دربیسی آماده کارین پیشوازی کرنا و سرمی دکن هر وها او گازنان جبوها کرنا نرخ صوبه و پیوستی وین دکن سردما زوستانی بسر باجاری دربیسی وتی ولاتی دناولو و تفگری دنه جبو آماده کارین خو جبو وی سردمی بکن به هاتنا زوستانی خلکی باجر پیوستین خو جبو درباسبونا چله جبازاران دکرن جاز تنين ودفروشن اسعارك يعني اسعارك خيالي بيسال اسعاري صوبه برقش بر افشحنيتي شحن قال لك مد سنين حكي زي وايدني تصليع ما تصليع مباصرين تنور ما تنور دخن تنور هنا صوبه تنور قش تنور من تنور كنا خيني صوبه تظبطه وبوري ما بوري امسر دسي خوشي دكن وعكس ما عكسه امسر دسي خوشي دكن اش اف طبعي صوبه افرقش تشتی هری زیده گرنگ دوان هر سیمهان ده صوبه گوولاتی بیوی نکارن زوستان خو بقدینن لیلیوی باری او جبر گورین دناورا کانتونا جزیره او دورین دنین سوریه هاتن قدکرین جهلا گروپین رادیکال و نرخ صوبان او پیوستین و مینا بوریان بوهابویه او او یک تشتی گو خلکین بازار گازنین خو جبردکن صوبا قال كي بوهابونه باعتبار شحن تني حياتي فيدا بوها شحن قال كي تسين ايجار تعدل ملت مجبور شاف زفتان هاتي جالیه کی دن و او دوار سوتمنیه ده ای سال اوتی پیدا کرن به نرخکی گوتی پجراندن هر وسا به هر آوایی ولاتین باجاری دربیسیه آمدکاریین خو بو هاتن ازوستانی دکن و هیوی دکن گو نرخ آلاو و پیوستین روزانه لبازاران ارزان ببن. لسر بين مجارمي بري خبنا قامش لو جدي روج نمفان جوان احمد القلميه بريز جوان تبخيراتي في بولتاني دسبيك دامج روش ابوري دسبي بكن اف بوهايا گل آنها لباجارين روجاوای کردستان چید بن سدم چنه تفی گورین بازرگانی وگرینه هن ولاتی دبیجن دبی سدم آوی بازرگان مزنن گلو راسیا وی که چیه؟ راستا تشتي قوة ديال كريد رابورت أخذ سدام أويا مظن براستيجي
و دیار کری و وقتی دیار کرن گو بازرگان مزن لی ام دخوازن پرسکی دیار بکن جملت هموجی ویچ تیزای انو اب بازرگان مزن کینا اب بازرگان گو دخوازن نرخن پیدوین جیان حموکی بکنا دستخو کسی گو گریدای کسن دخلات لرجاوای کردستان و سوری اف کسن ها اف کسن ها کس وقتی مراقبه واناکی کش ورنا بیجی چوتی خواستن کش ورنا بیجی ون چی دکرون چرنگی دفروشن اواها صدما هری مزنا صدما یاد دوان نرینا من کسن دخلاجی حتی گو او پی وی گو دربار بن او گو سوتنمیه گو درباسی با روجاوای کردستان گلک وقتی باش سرتي دانين يعني قوتي بدي خويا كرن قضا قوتي اي بضاعات حلبي قو ضرباسي قامش لو ببي وك نمونه وي باجا وي اولي وسريكاني وردان باجا دوان قو طنبيلي قو سريكاني بيني قامش لو باجا سيا يا قو نها قو وقوتي او ريباندا قو الهليلي كي جيتي يعني قالك باش تستان اباجر حموجي وقتی وقت لیکی نرینی سرمت ته پجراندن آواها بهتر وقتی دهله گو آبوری ملت کلا کی که زحمت کشید. بله برز جوانگلو گنه ریوبریا خوسرد و بوهایدا هیا و چاودریا گل لبازارن وان باجاران تکرن جالی ریوبریا خوسر و آن آلین دنهنا. بهتری و گناه نهان گناه ریوبریا خوسریا گوج اهلا پیده و هاتیا مجرا پجراندن بهتر صدماوي اول جبر اول كسن دسهلال جبر اول كسن جو وقوتي باجا سر ملتو سرفا كسن وقوتي تجار السوكان او كسي جوا دست خدانيه كان لبن هنا سوكا قامش لو دا سوكا حمو سوكن باجار كردستان سوري ده دست خدانين سروان او باجا فرد كن سر ملت جبر تحكمي از تخازم نمونك ديجي ديار بكم يعني امي ورن سر شكري چاي وگو شكري گوتي خويا كرم ناوي شكري چاي شكري چاي علي كردستان سو عراق يجي درباس بو وجهالي ريجيم يجي درباس بو وجهالي جو كسن تجار سر ريفبريا خو سرفيا جو سهلا بيدي واتي بجرادن حموجي كتا دست بيدي دا واجي هات بلاكرن لسر كومين يخوا وهات فروتن بحفصدي وبحشتدي بيت على الكودا كتب تشازدو بينجي وبهجمارك هندك اف حمود كيفن بروشا زحمتي ده تخازن ملت خوفا جريدن بباري عالمي وبروشا خويا ابوري بله برز جوان لملكيدن تبي بروشيا ابوريا خراب زفسانجي هاتيا قالوا تي بحثا صوباتي كرنجو رخنيوي بربوهايا وبيدافينوي تننا قالوا راستيا فيك تشيا راستا اف وقت ديار كري تشتيغو بقوتي بكرمي لقردايا تشتا اتخازن ديار بكم روش تشتكي قوتي ديار جم حمو ولاتيا تشتيغو دكبي وقتي خدا وقت صوبا وقت امي بيجن مازوت وقت تشتيغو زفستاني جو بمدفع قردايا كسن فات جرا بتايبتي ريفبريا خوسريا جوجيلا بيديفا تهاتيا مجراندن او دستخو او قوتي استحكامي فا كساد فا بيديفيات كونوا فا نرقينها وكما صوب الحلبي بتشارلز لوبين صدي بي وقنوم والباجا قامشلو ويبكي بين شزار ودهطاق وبازطاق وبهاببي اف سدماوي كان جارن سر ريفبريا خوسر فقرداينا استحكامي فا اموري عندك بله خدي في ملتي ربي جوان احمد روجنا مفانج قامشلو قال لك سباس بودمو بجدارياتا بله تماشا بان هجاب ولتن بردوام علي بشينا بركي كجا كوباني يا دصالي بحوجي خير خوازايا قورونيا تشافين ويفا قرينن